Mon district laga Chenmoho de aru bi alak corruption ekta age de ahi ase. Mowak kwa jaga de 5.5 hectare mati de bamboo plantation kuribole nimite rupees 17,92,440 puisa lua piche de itu jaga de bamboo plant ekta bi khara na dikhe. Chenmoho laga public khan pra RTI jawab pa dwara inzam lagai ase ki itu fund khan thik nachula laga. Chenmoho te aru ekta another kuntu corruption part, bamboo plantation laga naam te Mowak te moikhan etia present ase. Aru etu tu 5.5 hectare mati te RTI documents hisab te 17,92,414 rupees aru etu July August laga ekta RTI report ase. Already moikhan mention korise besibhag jaga te coffee plantation, bamboo plantation, nohole bi eneka tree plantation laga naam te kuntu scandal jai ase. Another ekta part moikhan etia dikhai ase. Itu 5.5 hectare mati, itu apni khan visually eneka sabo jaise koile eneka opor tak ekta bi bamboo plantation ase ne nai, itu apni khan viewers khan ekta sabi. Aru itu establishment moikhan ahi kene ground te itue korise, RTI documents hisab te, public allege kora hisab te ground reality ki ase, itu kiman din age pora plantation hoi ase, nohole bi current status ki ase, itu dekhabo nimite aji Hornbill TV present hoi kena apni khan ke bamboo plantation ekta piece bi moikhan etia nedikhi kene thaka tu apni khan ke dekhai ase. Aru moi etu kagos tu camera person ke moi dekhabole kobo, RTI laga etu kagos te thaka every part jaga moikhan visit koribole try korise, almost moikhan besibhag jaga visit korise. Aru etu jaga te thaka hisab te, government laga data hisab te, government project hisab te kuntu withdrawal amount ase, etu laga moi already mention korise. Aru this way Nagaland te ekta village council level te eneka corruption hoi ase koi kena aji Hornbill TV yate present hua pisate public khan allege kori ase ki nijor jaga te etu eneka hoi thakise koile future generation nohole bi future te moikhan laga young generation khan ki ekta status hobo, etu upor te concern hoi kena aji royal family pora nohoi, below poverty limit te thaka manu khane ahi kene Hornbill TV te takhan etu mon dukh janai ase. Moi logote yate kun ase public laga manu moi logote aji ahi kene details kobo, to moi tai ke ekta kotha hunibole, sir, apuni yate ekbar ahile bhal hobo. Aji moikhan Chenmoho te pahunchi kene etu Mowak te pahunchise. Bamboo plantation 5.5 hectare mati aru almost 18 lakhs ekta fund release hoise. Hoile bi ahi kena pahunchise, yate bamboo laga naam te ekta bi ghas tu nedekhe. As a public, apuni bi ki kobole mon jabo? Acha, moi kobole eku nai. Etu moi khan eneka khaise bili public ami khan bi kura jana nai. ITI kura time te Chenmoho la mati te etu lagaise, etu lagaise koi kene khai kene bishi jai jawa para aji etu bamboo plantation bonaise koi kene 17,92,000 khai kene ase koa para. Etu jaga te bamboo bonaise na nai? Dikhibi koi kene mati ani ase etu Hornbill TV khan. Ami kotha tu imane kobo. Aji apni khan itu hua karne disadvantage, aji public kiman dukh te ase, young generation future te blind ekta ase, eku matlab brightness nohobo niki, eneka corruption jai thakile. Naga manu welfare karne village council tu thaki ase, second government moikhan count kore. Hoile bi itu village council ke written complaint nohole higher authority ke bi khobor dia pisate eku action loa nai, itu upor te ki kobo? Moi khan ki kobo, etu eneka kurise koi kene, moi khan eneka council tu semi government ase koi kene public ami khan koa kotha ekta bi loa nai. ITI kura time te eneka khai di kene ase koa para. Aji yate moi khan, aji moi khan la din tu saribi, future karne bhal nohobo koi kene etu khan Hornbill TV khan mati ani kene koi di ase. Aru moi koa nisina ekta public pora already mention korise, nijor karne kora nohoi, future karne moikhan etu concern hoi ase. Aru aji afsos pora dekhai dekhai kene khotom nohoa laga ekta moi kahani, kuntu paper works te sob ase, hoile bi ground te everything is equal zero. Itu ase aji laga ground reality. To village council level te Eneka hua tu higher authority ki thik khan bi aware ase ne nai? Nohoile itu laga concern hoi kene government project khan eneka village council level te corruption thaki kene keneka Nagaland government la fund tu utilize ekta misuse korise, itu upor te public leader, civil society, itu khan bi concern hobole time hoise. Jitu jaga te moi ase, itu pora olop age te international boundary Myanmar connected ekta jaga ase. Kote road condition bi sabi, apni ekta isolated jaga te ja, yate besibhag jaga te pani gira time te to gari bi uthibo napare, 4x4 nohole Gypsy nohole eneka laga category gari khane yate play koribo pare. Aru ekta moi kobo, yate royal family nohole besibhag lavish life nai. Ekta visuals moi dekhai ase, ekta part te visuals dekhai ase, ekta aunty etia opor pora nami kine ahise. Itu tu khushi pora jungle te jai kine time pass koribole ja nohoi. Tai laga aji laga date te tai ki khabo, ki koribo, itu laga hisab te he tai khan ekta struggle kori thaka ekta picture moi dekhai ase. Aru Eastern Nagaland tu eneka livelihood nohoile bi struggle eneka ase koi kene moi khan jani pai. Itu aunty ekta ahi ase, tai bi khuri buki kine kheti pora, etia kiman age hoise, itu tu ene guess korile bi 70s laga upor hobo, eneka struggle kori ase. Aru itu karne he moi khan Nagaland te, Eastern Nagaland te development lage, nohole bi forward hobo lage koi kene claim kori kene aji moi aunty ke bi ekbar ene hudibole mon thakibo, kot pora ahise apuni? Kot pora ahi kene yate? Acha. Khuri lobole jaise? Kiman dukh ase itu, apuni itu khuri buki kena aha tu dukh ase ne nai? Ki kori kena khai? Konji po. Acha. Acha, apuni ghor te itu ani kena jolai kene aro bhat chat bi banai kene khai? Aro tai ke hudibi itu tai ki kori kene kamai kene khai, ekbar koina kotha pora hudibi to. Nang ha su ong tu leng ara pe iya. Olop kirik ase. Acha. Thank you. Tai to ekdam upai nathaki kena khuri pukhi kena aise. Etia bi tai to eku nopoa manu ase. Tai laga facility tai ke pahunchi hoi, motha bi nai. Tai laga asul bacha ekta ase. Etu tak ki bi etu government laga development aise na nai, pahunchise na nai. Aman koa tu etu khan tak ki bi pahunchibo lage koi kena koa ase. Aji ekdam thank you. Holman TV, aji apni khan ahi kena kiman apni khan aman milai kena kiman jaga jaga te sai ase, verified kuri ase, sob etia tu hoise, etia tu aman ghurai jabo, etia last ase, kiman verified ase, tai tu buri bi ekdam dukh pra kheti pra ahai ase, tai kotha kobole eku najane, tai tak ki bi etu development tu pahunchibo lage koina aman public kotha tu etu hi ase. Aru Eastern Nagaland te moi ekta picture dikhabo, eneka 70 upor te thaka age par hoi kene bi khuri eneka khang te buki kene tai khali nijor pet karne kora, aru itu manu khan ke government development tu pahunchibo lage. Tai bi government laga facility ki ki aji laga state government, central government di ase, eneka tu pabo lage. Aru koka ekta para koa hisab te tai bi eneka tu eku napai, bacha ekta ase. Aru moi yate pora ekta appeal koribo, aji Kohima te thaka, bohi kene thaka, state government te thaka dangor sahab khan ke, apni khan laga area te, apni khan laga public khan laga kuntu beneficiary apni khan banai kene ase, itu khan bi government laga side pora 1 kg chaul hole bi, old age pension hole bi, dusra facilities, hospital khan bi hole bi paise ne pa nai, Itu moi khan janibole, nohole bi apni khan ke dikhai dibole aji pahuncha ase. Moi khan bar bar koi ase, FNT ahise, FNT pai ase Eastern Nagaland, hole bi Nagaland laga itu picture tu kitia tak moi khan sabole pabo, kitia itu struggle khotom hobo, kitia itu dukh khotom hobo, kitia manu laga mukh te smiling face ahibo? Ekta common aunty kun camera face kuribole bi bhoi khai ase, hoile bi tai laga struggle tu he real meaning te struggle ase, lavish life nohoi. Tai laga kapra sabi, tai laga itu way of living aru khang ekta boka khuri, enekai Nagaland te manu khan dukh kuri kene kamai aru eneka manu laga development aha nam loi kene ekta alag alag segment pora kineka itu paper works thik rakhe, hoile bi ground te nathake aru eneka laga beneficiary laga besibak samane kunuba laga pocket te jai. Itu ase ground reality, itu ase development laga back te thaka ekta under developed picture. To eneka kuri kene aji moi khan area border ase Myanmar upor te, public khan ase, aunty bi itu, aunty eku nai, apni jai thakibi, etia tai ke bi moi khan rukhai nathakibo. Itu ase real dukh, itu ase aunty laga main struggle, itu karne he Nagaland tu Eastern Nagaland, moi khan FNT mangi thakise, moi khan development mangi thakise. Aunty laga itu 75 years ama, moi aunty bi nohoi kena ama kobo tai ke, 70 plus yate tai laga umor hobo. Itu umor te bi tai eneka manu dukh kuri kena nijor pet palibole khuri ani kena ghor palibole laga ekta upai kuri ase. To this way aji Hornbill TV present hoi kena Eastern Nagaland laga, specially Eastern Nagaland tu ki karne development lage aru development laga naam loi kene eneka individual manu pora lakhs lakhs, crore crore nijor lavish life bonai kene nijor public ke kiman tak cheat kuribo, itu laga concern aru itu laga upor te special inquiry di kene kun kun itu laga culprit ase, kile itia tak sob kora piche te bi, public voice raise kora piche te bi eku action loa nai, itu laga upor te aji Eastern Nagaland pora Hornbill TV question korai nohoi, alag alag public la voice apni khan ke pohonchai di ase. Kohima te thaka leaders khan aru state government te thaka officials khan, apni khan bi nijor area te itu beneficiaries khan bi hosa bi ground level te government project khan paise ne pa nai, government la facility ahise ne aha nai, itu khan upor te strict nojor rakhibole time hoise. Central fund ahi ase, state fund ahi ase, hoile bi implement papers te hoise, but grassroot te zero ase. Itu laga establishment aji moikhan dikhi ase. Moikhan laga social responsibility ase, apni khan ke expose kuri dia, action lua tu apni khan laga kam ase. Aru itu action karne moikhan kiman din rukhibo lagibo, Naga manu kiman din suffer kuribo lagibo, itu upor te Hornbill TV hodai nojor rakhibo. International boundary olop age te ase, age te jai kene Myanmar pohonchibo. Ekta remote area, ekta isolated area ase, kote moi khan bamboo plantation sabole aha time te bamboo plantation laga ekta tukra bi dekha nai, as well as manu laga struggling, backwardness kuntu moikhan Nagaland te eastern part te thaki ase koise, itu laga establishment aji dikhai di ase. Eneka kuri kene manu dukh kuri kene kamai kene khabole laga ekta status ase. Aru etu kora piche te etia Hornbill TV apni khan ke alag alag angle pora bi aru dikhai thakibo. Aji pohonchi kene paper works te almost 18 lakhs bamboo plantation naam te poisa release hoise, hoile bi ekta tukra bi nai. Aru thik eneka in isolated area te government project khan implement nohoile bi government project utilization, utilize hoi kena hoise ne hua nai, utilization certificate dia agote, fund release nokora agete ki karne bhal pora inquiry hua nai, itu upor te bi bhabibole time hoise. Aru enekai jodi dukh kuri kene thake, bishi bhag FNT nisina package, FNT nisina status Eastern Nagaland te dile bi corruption khotom nohoile tu itu ketia bi development tu nahibo koi kene moi khan strictly kobo pare. Aji Hornbill TV toi apni khan kiman report chai ase, itu ground te ahi kene moi khan kora ase. To higher authority khan ke request koribo, public laga banner pora aru Hornbill TV pora bi kobo, apni khan la nijor manu he ase, apni khan ke elect kori kene pathai ase. At least tai khan la voice tu apni khan bi ekbar huni dibi, aru apni khan upor pora fruitful result ahibo koi kene moi khan bi hope kuri ase. Next te moi khan aru bosti te loi jabo, alag alag ki ki kotha ase, alag alag development ki ki issue ase, itu upor te A to Z data apni khan ke share kuri jabo.